Di kok ado, tolong koreksi diri. Parcuma kito baibadah, kok ado. Salasaian, bisuak pagi turuik ka rumahnyo, kok ado masalah salamo ko, bialah, oh kayo awak, jan jago, jan mamegang gengsi lo lai. Kalau bagi Allah nan dipandang tu indak rancak awak, indak harato awak, indak santiang awak. Innallaha yansuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah dak mamandang harato engkau, dak mamandang rancak engkau. Lai ka namo bantuak bulan 14 rancak, eh? Dak dipandang dek Allah doh, dak dipandang Allah doh. Apalagi ni wadai ko kan, kalau babaun tanah wadai ko kan. Ya, entah ka bisuak, entah ka bako. Ha, nan dipandang Allah tu apa? Innallaha yansuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakinnallaha yansuru ila qulubikum wa a'mal. Nan dipandang tu ati jo amal, eh. Lai ka namonyo buruak, iduang bantuak manggau kiambiu. Indak lai doh. Yang penting atinyo baiak, ibadahnyo rancak. Walaupun nyo rancak diminum kopi, nampak lalu di siko ka bawah, dek rancak, eh. Bantuak bulan 14, tapi kalau parangainyo rancak, durako ka laki, durako ka urang tuo, kiro-kiro rancak lah. Nah, jadi Bapak dan Ibu, dunsanak ambo yang hadir, nah, mangko ikolah kito barasian kalau ado bahadas dengan urang. Itu jo tetangga. Sudah tu ibu-ibu, ambo memang dak sayang jo ibu-ibu, sayang. Kok dak ado ibu-ibu tu dak model ko ambo dah beta. Sansai ibu deh. Nah, di ambo sayang, di ambo sanang batanyo, tolong jawek dengan walaupun lah ambo patanyoan taun nan dulu, di kini ambo patanyoan liak, jawab dengan jujur sajujur-jujurnyo. Jangan ada dusta di antara kita. Sabanyak nan hadir kini, lai ado jo laki awak iduik? Lai. Lai ado kini di sampiang awaknyo? Dak di umah beko. Jujur, jawek dengan jujur. Tolong tunjuak tangan. Siapo nan lai mamintak maaf ka laki sabalun Ramadan masuak? Cubo tunjuak tangan. Ciek, duo, tigo, ampek. Tu sabagian ka tagih-tagih no nunjuak ampek rinyo ka maleh. Lain, lain, lain. Nunjuak ajo, nunjuak lah tu, kau ini. Ha? Lah, ya? Oh, betul. Nah, di ibu-ibu, bagi nan lah minta maaf ka laki wak sabalun Ramadan patang, iko lah namonyo istri soleh. Tapi kalau ibu-ibu sampai ari kini, sampai malam kini, indak yo panah nyo mancium tangan laki, ye, doh lah, doh bini wak mancium tangan awak. Lah, panah. Tu. Lah, ya. Lah, cok. Iyo, lai. Angguak-angguak mana, Bang? Angguak-angguak tapaso. Di bagi ibu-ibu yang lah maminta maaf ka laki, berarti mereka itu menyadari bahwa satahun patang banyak badoso kapado ibu-ibu yang alun jo sampai malam kini, sampai ari kini, maminta maafnyo ka laki, berarti nyo manganggap dak badoso kapado Ado awak nan dak badoso ka laki awak, suah? Dak. Nan lah balaki, lah pado gadih, jan jawek lo dek. Nah, di beko tibo di rumah, bapak ibu, ibu lo ibu, beko tibo di rumah, jan kolak lah cari dah. Apo cari dulu? Cari tangan laki awak tu. Tangan cari. Lah di rumah lah. Ah, nan dak di rumah tu tunggu nyo baliak lah, jan cari lo laki urang, badoso. Mano nan dak di rumah laki, tunggu nyo baliak lo. Nah, nyo mano nan di rumah, beko tibo di rumah cari tangan laki awak, dipegang arek-arek, sudah tu dicium. Nah, sudah tu kasihan, Bang. Yayang, nan mudo-mudo ado panggia yayang, yo lah. Yayang, lah satahun patang awak manjalani rumah tanggo, Bang. Mungkin banyak kilaf-kilaf adiak, adiak ko manusia biaso nyo. Ha, kini dah batua dah, Bang, apo tau? Apo nan kecek laki, eh? Ko lah zaman apo lo kau, kau kecek laki, eh? Apo ndak takajuik laki, lu pandang udah tu sakali alah ajo. Iyo, alun pandang sakali alah ajo udah tu, tu takajuik laki, eh? Iko lah nak nimbang pangai kau, ah, cek. Nah, sudah tu, disabuik temanyo, dikecekan ka bawah. Insya Allah, mudah-mudahan, Bu, bahadapan awak kini, bagi nan ado suami ibu dalam masajik ko, ambo yakin dan pacayo, sabab ambo samo laki-laki jo nan hadir ko. Kalau ado saurang istri nan basimpuah di muko suaminyo mamintak maaf, la ilaha illallah, Bu, yo. Samo jo kaladi digulai tulang kami. Pacayolah, Ibu, pacayolah. Ndak paralu kan dimintak pagi Rabu, sudah malam 4, sa kalua tu lagi. Pacayolah. Paralu mintak lah tu. Iyo lah, Pak. Iyo lah. Kecek aja lah, iyo, no. Lawan Samsung itu dulu dah. Nah, jadi salasaian Bapak dan Ibu, urusan dengan urang lain, salasaian urusan ibu dengan suami. Jan sagan-sagan, sabab setelah ibu manikah, ambo tarimo nikahnyo anak bapak dengan mahar sabuah sukupi tunai. Kini sukupi, dulu ndak ado sukupi. Ah, itulah bapindah, Bu. Ketaatan ibu prioritas utamo adolah kapado suami. Wajib hukumnyo, ndak bisa ditunda-tunda. Lai ka namo ibu baulang se ka Makkah kan, umrah sakali sabulan se. Tatapi kalau pangai jahek kapado laki, gilo manyambu ka panjang, eh, gilo patui ka panjang, eh. Ya. Elok bilo nye, lai ado elok, eh, patang Salasa. Ah, tu elok tu. Lunak gigi pado lidah patang Salasa. Ayo, bang, isuak pagi. Nah, pitu dah ibu-ibu siko, ibu-ibu nan hadir ko mancaliak, masya Allah. Ko wajah-wajah soleha sasadon. Nah, wajah-wajah ahli sarugo sasadon. Mancahayo wajah, eh, tando soleha tu. Apolagi dari bawah lampu tu. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, mungkin itu sajo. Nah, jadi mudah-mudahan awak bisa manjago diri, mambarasiahan hati. Hati nan paling penting mana tadi? Itu tauhidul qulub, kito barasiahan hati dari sifat hasud, dengki, khianat. Ya, jan dipakai yo namonyo hasad, jan dipakai namonyo ghibah. Ndak buliah lai. Di bulan Ramadan. Kalau itu kito pakai, amal ibadah habis. Nah, nyo tinggoan kalau ado dulu, nyo Ramadan dulu kan, ado ambo tanyo ciek lo surang tu, Ibu. Nan banyak kutu di kapalo ibu apo di kapalo kami laki-laki? Ibu-ibu, yo? Kiro lah jak dulu, eh, Pak. Lah jak dulu, eh, kutu ko sanang di kapalo ibu-ibu, kiro, eh. Kanapo? Kiro modal dek nyo. Modal, modal apo modal, eh? Biaso, eh, ibu-ibu asal sempat duduak di teras rumah, ah, sudah tu tibo kawan. Tibo kawan tagak di balakangnyo, diawai kapalo dah. Ah, jolok, eh, tindeh manindeh. Dak lamo sudah tu lah, ah, kalua ideh. Lai tantu dek kamu. Nah, itu, si anu tu, itu ah minantunyo tu alah 13 taun, cek alah 13 taun, ndak taturuik urang doh. Ah, tapi kalau bulan Ramadan kini, ndak buliah doh. Ah, tingga dek tu, tu. Barasiah ati awak. Nah, barasiah ati samo tetangga, barasiah ati dengan suami, barasiah dari makanan, ha? Barasiah dari, jan gilo dek bajudi, jan gilo nan mudo-mudo kami pasankan. Itu adalah program Yahudi ingin menghancurkan generasi Islam, diancuan jo itu. Dulu di zaman kami masih sekolah, masih mudo-mudo, lah masya Allah itu doyan bana ka masajik asa bulan Ramadan. Kini, la ilaha illallah, kami hampir setiap malam itu melalui jalan dari siko, dari Padang Dingin ka bawah, la ilaha illallah, sampai jam 2, jam 1, ado se sapanjang jalan. Karajo. Nah, ditolong hindarkan. Kalau awak puaso, tapi main chip juo, nan puaso dak pago. Tapi ambo dak manuduah kan, Bapak dak manuduah kan, siko alun ado nan kanal jo chip. Ambo dak manuduah lah. Tu kan kok ado, kok ado. Kini mah dak ado main chip soal lain. Nah, jadi mungkin itu sajo, Bapak dan Ibu. Mungkin ambo lah banyak mamakan wakatu, lah ampia sajam, biasonyo mungkin sabanta nyo. Tapi ko lah agak tamakan wakatu sakali, banyak urang ampok ko lah lagi nyo. Nah, jadi dalam panyampaian ambo tadi, dalam silaturahmi awak dari awal sampai akhir, apo namo